Ai ngolu supak sangém pekap gídung, odokké sangém tíngkel tirai ladung ajouko, odokké supak. Kato. Bai bini pégladung. Ngolu supak sangém pégladung, odokké supak ajo tirai ka hub gíyarungku. Sangém na gokdak tíngka hub gíyarung. Kato appíngé pégla. Binna barang ne. Omol. Omol bo gídangan émpé. Supak teraso lung ajouko guyé uém dolo. Supak gílen pémna idubo sapéka ako. Supak ngolu gílen kupémna idubo. Ako kosu ngolu bauna kangkap gíyé. Sang ngolu pégam gela. Supak ngolu ajouko jirai ladung na sa tíngka hub gíyang kakuna. De nolu video kolom kabilang. Like, share koribila. Kai bísing kupémna lendubo supak. Ngolu pékka hub gílen pémna idubo. Katok juliam pomné nagra. Ngoluk sapék kosam kato. Ruing sukung ruing su. Bayak pégdubo. Ngo sapék kopé de kosako kapayéku bauna kangkap gíyé kai bí gílen dobong de. Kato kai bí ongam konggel gídungku supak munar ajouko bomtak kunam pirak bar sanoli nam lepak tak lepak gel aku param jobom doku kato. Ongor okolon kaiya? Édé ko doko ikala. Sanoli rokolan? Kai bí kato ako ongam konggel param jom dak kayang beke ukkama. Kama. Ngolu hi param péglar ngolu hi ukma da rokke. Jope nama. Kato ongore odek. Ongore kapolai raija odek pato ji kai bí. Sokap to kaiya, kangke sonong ora. Muna ara sé kato kabik dang ne nolong ngamad. Pato bar dokkung ko pato. O dokan dokan ora kaiya. Ngolum dobola ako de, nolong doya ako kaiya. To raija ngok tani péglarung odokké bai pun puni pégtulung baru. Pégamu yam besi kama mo ajouko dubo. Bai pun puni lomna pégdung mane kosu baunang dung émda, bí dokan bi émda, rampi lomna pégdo. Kato. Besi kama ek line ong ko dubo. Kato raija supak pégam tobong bai bini jobom dakku bang ok tani rajok dora ka bí pégam nek dong busin grakku. Grakku ne. Bol, bol, gílangku ei, pégam ei to bora supak apinga. Kato raija. Tul apiko, ira apiko, ira apiko, tinta juli. Jongku panam. Jorungku bí kato. Hello, apinam pakanan siabo. Ora pilom na gortok na, pégam gortok na melungai pégam gortok baru de raija. Apinam pak gamara ngolu, apin kanang siabo kumba kome. Oingem kala tuson. Ore mung jaise doya kubo nai. Pomge lolo doya kubo na lasor da gomsu lasor namsinga. Hai ko dokorang mane. Dugun dina je. খুৰী, আদায় হোৱা নাই নেকি আপোনাৰ পাতটো? আৰু আছে নেকি? আছে অলপ। অ। অকলে ছিঙিছে ন? অকলে ছিঙিছে। অ। আমি যাওঁ আৰু তেতিয়া। অ, যা, যা। Gatte ta phone. Pad. In moto na. Yar sar dongko. O sar ko panam. Ngok tani dé sin o sar gel tel larung supak joko. Pa gírak kubong, gílenna gírak kubong. Pak pekolok ké. Appíngé gamdak kubong ek line line pé. Apiném sin konodak dopong kakupé. Pé gamtakbong supak aikabong. Sasiyé kangkan. Ek line line pé leta. Lambé rui rui lo. Ngok tani dé bike kokki gíkupé émda, ngolu mala kokki gítoku émda, double lapé ma émda. Supak ngolu gírak kubo. Kato bí japi bomna gírak ku, doni ra done kamabong. Dégun din so don kar bonai. Kato raija. Bí japi bomgél gírak ku. Ngo bomma. Bomma, bí kampon tani bomma ngo maida, yakan tani raja. Bom dunam kampo e bomna. Supak gírak kubo. Video ngolum kabil dulang dé. Appíngé. Aima mémang opé.